Juta rwkha di ani. Juta rwkha di ani. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng, chwng haino hai Nokbar News mangpili tubui ma phaiyoka. Thanai sal kisa swkang Sukurbar hai khe ba Sonibar o patimungno rwksawi Sinai kamio je khoroksa bura chakra, umor chakra Gobindo Rupini bini sukno rape khlaimani hopung horkolok romwi rape khlaima se khlaiwi tabuk sak hamnogo sak beljak chini bukhukjwk umor sokchokya 13 bosorni bwrwi. O patimungno rwksawino chwng tini ground report ma phaikha Champaknagar Sinai kami o. Hwnkhe obo hwnkhe yango eko Champaknagar thangmani, Champaknagar thangmani lama, hwnkhe yango hwnkhe Mandai, Mandai thangmani lama hwnkhe yangni o road. Hwnkhe o gana o no bini nok, hwnkhe chwng nokni mangplikno chwng phunuk laino twrwk twrwk phai. Belai khe uanamasingcha eko o nokno chini Gobindo Rupini ni nok, je oro je rom laimani, je rom phere laio hwnmani o nukhung, o nogo no chwng tini ground report chwng tubui ma phaiyoka norokni bwskango phunuknani bagwi, norokno phunuknani bagwi. Hwnkhe eko obo khe Gobindo tongmani nok, hwnkhe obo. Oro bo tongmani nok, Gobindo. Bini bwrwi bo kwrwi kha, bebak thwi thangbai kha, dui songsar wngkha hinwi khwnao. Bwsa bwtwi rok hwnkhe bebakno Hyderabad o thangjak. Sikla mamang ta, hwnkhe bo tongo saichung, hwnkhe je o bwrwi je bini busuk, bini busuk, bini nogo tongphaimani khobor. Hwnkhe Gobindo bono naharmani khobor, mane oro tongphaidi, kamung chumung rok pai rwnai, potre pot hwnwi bo tubumani naharmani koktwma tei eko. Hwnkhe phaimani khobor o bwrwi je umor sokchukya. Hwnkhe obono bini nok wngkha. Hwnkhe nok bising to chwng phunukliya, tala rwjak bwla. Hwnkhe twrwk twrwk eko. Samung rok to khain tongnai eko langa rok. Borokni nok nukhung rok eko bullet rok eko juta rok borokni bebakno o nok rok. Hwnkhe omo kaisa dalan nok no kwlaio. Emne hapang sorkarni nok da wngkha saimanya hwnkhe yango eko nok. Yang khe nok ganti. Obo khe chamani room. Hwnkhe orono je o bwrwi, je umor sokchukya o bwrwi, bumung to chwng mention khaiglak, o bwrwi orono bo thumani khobor. Hwnkhe tabuk je o bura je rom phernai hwnmani ta, hwnkhe bo hwnkhe o building o thuo. Gobindo ta, hwnkhe o bwrwi hwnkhe oro thuo. Hwnkhe chwng bisingni mangplikno bo chwng phunuk laino, eko obo khe borokni chamani nok. Hwnkhe yango songmani nok tongo, eko borokni songmani nok. Obo oro songo, ah jaga bo songo, oro bo songo, eko bong thapa. Ongkhe personal thapa, gas sara ta bo khe. Gas rok nangya jat thapa bo. Hwnkhe obo oro. Hwnkhe yang eko bolok kwbangma. Hwnkhe obo borokni nok yang rogo eko manwi hamya rok khibjaknai wngna kwbangma. Obo tola ha rwui tin bai khe buui mane tin ni nok tei eko obo. Oro bo thuui mano, hwnkhe oro chaui bo mano. Obo hai ta, ayang baira o songkha, hwnkhe yango cha phaikha, abo hai wngna. Hwnkhe chwng bisingni mangplikno bo chwng twrwk twrwk phunuk lainai. Kisa light da rwi mano naidi, nunuk. Belai khe uanamasingcha eko, orono, orono o bwrwi thumani. Eko yang norok nukha na eko bisina rok ha-o kwlaijak. Eko bo khe borokni chuki thumani. O chuki o thuwi no, o bwrwi a chuki o thuwi no, mane samung sitra khlaijak, rape khaijak ta, hwnkhe tarpore mane kudi khana kudi laiwi eko tabuk khe bisina eko ha-o kwlaijak. O ha-o kwlaijak tei eko o kobong rokno phunukdi. Kobong rok eko orono borok jokhon te je hopung, hopung aya sak je samung khlaikha, aswk umor chakra, aswk boyaskor, nijini bwsani soman, bwsani se tei bwsani busuk. Tabuk bini, tabuk bura Gobindo Rupini ni bwsani tei bwsa hwnkhe busuk kwlaikha kotoi ta. Hwnkhe o bwrwi umor sokchukya, 13 bosorni umorni o bwrwi bwsano se bo yak rok khaui, bukhuk rok muthubui, hopung glangsa khaiwi bo samung sitra khlaikha. Belai khe lachima singcha mangplik. Tripura hasteo kwbangma viral wngwi tongkha. Thanai sal kisa swkango tiyachar khlainai Rothin Debbarma bwsa bwrwi mang bao hwnwi bithi charwi butharmani mangpili. Hwnkhe aboni yagulono nugwi paiyokha, next o phaiyokha haino hai alka chwla bai chaswmai tongwi Sakni thwini bwsano no kobong sewi butharmani. Omo khe Rampodo kamio ayang Sunamura PS bai khopjak Sipaijala. Hinkhe obo hai patimung rok belai kheno chwng mangpili rokno phunukna muchungya phano chwng ma phunugo tong hwnle abo belai kheno chini dophani society ni belai kheno lachima singcha obo hai tongmung rok. Hinkhe o bwrwi je bukhuk khoroksa umor sokchokya, o time rogo hopung hopung rompherejakma si rompherejagwi bo, bo hai wngkhana halok. Achaimani obo hai khe bini masma tongya khuna hisabo aswk chwrai jorao tabuk sak ham nogo kwlaijak, belai kheno sak derajak, sak beljak bini sakrok. Chwng naikha, haiphano bini mangpili no chwng norokni bwskango tubui manglak, khoroksa bini to chwrai swkang kuba, aswk umor bo kaiya kuba, misur twiya ku boyas bo chwng bini mangpili no chwng nong bwskango phunuk manglak. Hinkhe bini je thumani, chamani, rape khlaijakmani, samung sitra khlaijakmani, iko obono o bisina rokno no chwng tini norokni bwskango mangpili no ground di pho tubui chwng ma phunuk paikha. Hinkhe belai khe uanama singcha iko o bwrwini bag rok nuknai obo. O bwrwini bag hinkhe obo. Obo o je samung sitra khlaijaknai bukhukjwkni bini bag rok nuknai oro, hinkhe bini bebak no tongbai khe manwi oro. Kamung chumung rok, juta rok bebak tongbai khe, hinkhe yang ko chuki gunda swngwi thujak jana oro. Hinkhe yang oro bebak no tongkho manwi saka rogo, hinkhe o bisina, o bisina o no jobordosti khlaiwi, jobordosti khlaiwi ekdom soya twtwi no je samung khlai khe na, mane chirikhok bo maliya, ringhor bo maliya, nok gana gini rogo borok kwrwi. Khe belai khe uanama singcha hinkhe borokni chamung rok iko yango. Oro borokni chamung rok khatiui tongmani twk rok bebak no iko mairang rok. Iko mairang rok bebak tongbaio. Ayang baira o songo hinkhe yango oro stop khaiwi mamui rokno tonwi mane oro mai chalaimani khobor ta borokni. Hinkhe norokno to bisini mangpili chwng phunuk laikha. Hinkhe nok bo aswk gana gini rogo kwrwi, nok bo aswk gana gini rogo borok kwrwini bagwi chwng haiphano koklamni bisingtwi salaiwi mane o amchaini borok bai chwng phunuk maliya. Hinkhe baksa baksa nogo chwng habwi nai naikha samung humung rok tangmani somoi ba chini borok rok hinkhe samung humung rogo nokhor laijak. Khe khoroksa pho malai phaiya. Haiphano bini nok lama ganaro chwng nukma bai, orono hwnwi saima bai, chwng bini nok nukhung rokno chwng norokni bwskango tubuwi chwng report khlaiwi, ground report khlaiwi chwng ma phunuk paikha. Obo wngkha Champaknagar PS bai khopjak ko Sinai kami ta. Obo wngkha Rupini bari. Hwnkhe obo hai kheno Tiprasa rok jotono samung humung tanglaiwi, jotono bohokno, jotono chamung nungmung, jotono nukhungo ajilaiwi obo hai kheno chalai tongjakjao, bolong halongni mwkhwtwng thakhwtwng kholaiwi o kamio jotono, jotono bigra khangra, jotono biriman nanglaijak. Hwnkhe o kothoma rokno Tiprasa rok haino se tabuk songkha kom. Songkha komni bisingo kwbangma illegal khlaiwi Bangladeshi rok phaiwi tabuk Tripura o haphaiwi kwbangma manthai sokthai rokno nawi tongphai baikha, segwi tongphai baikha. Tiprasa rokni je manthai sokthai rok tabuk maya, facility maya, tabuk twrwk twrwk kwmawi tongkha. Je kwbangma samung kotor kotor sokphaimani haphangni bisingtwi, government ni bisingtwi o samung kotor kotor rokno bebakno bongni yaphao, bongni pocket o. Hwnkhe Tiprasa rokno khe rwswk rwjakliya. Oni bagwi Tripura o, mane Tripura amchai rogo hwnkhe tabuk kami kami rogo lama twi rok maya wnglai tonglaio chacharara. Hwnkhe tei kwbangma biriman nini chwngpherang wngthwng, nok huk wngthwng, tabuk poito no bata rok bo rwjakya. Tamoni bagwi o facility rokno bebakno buini bosongni borok rok segwi tongmani bagwi, songkha bangwi tongphaimani bagwi, Tiprasa rokni songkha komma bagwi maya wngwi tongkha tabuk. O bising bisingono chwng o bahai bo o kokno ma tisaka. Hwnkhe o romphere laimani waisa phano obo hai rok khnaya kho. Aswk umor chakra, umor chakra, omo swk mane bini tabuk 77 rok, iya rok wngno bini boyas umor thwina nogo phano bwkha, abo bwkha bukur hoi phano bwkha khe sikla mani o kokno obo haino wngwi thangkha tei iko bura phano mane tongwi maya, mane sakni je motokmani muchungmani no puron khaida mano hwnwi bini sukno no romphermani mangpili. Hwnkhe tini ni mangpili norok bobo hai wngkha comment ni bisingtwi norok swnghodi, hwnkhe chwng Bini kokno to chwng, mane, Gobindo Rupini to tabuk, bo to tabuk thana PS song romwi tlang thangkha Jirainiyani, bo tabuk wngkha alongo chopjak. Hwnkhe tabuk bini nogo kebo kwrwi, bo simi se saichung tongmani ba, hwnkhe tei bwsarok hwnkhe ba bebakno kubun hasteo Hyderabad o samung khai tongwi baimani. Hwnkhe o mangpili rokno rwksawi no tinini o mangpili je Sinai kamini chini Gobindo Rupini ni nukhungo chwng phaiwi norokno ground report je khlaimani mangpili. Hwnkhe norok bo bahai nangjakha, norok comment ni bisingtwi sengori nai tongnai rokno paithago norokno belai belai kheno hambai, khulumkha.